Nonii , tervist , et mul siin selja taga on üks suhteliselt värske Subaru . Et 2016 aasta oli vist , et see on viimane versioon sellest , kui pandi EJ mootor . peale seda tuli mingi FA või mis iganes sealt tuli . Läbisõit oli 92 000, kui see minu juurde tuli . Lugu oli siis järgmine , et mingi hääl oli mootoris ja kui juba lahti võtta , siis teeks vähe kangemaks asja . Et lahti võttes siis selguski , et õlipumba üks tihend oli seal natukene kahe korra , et õlitus oli natukene kehva vist . ja saaledel olid kerged siuksed kahjustused peal , aga midagi hullu veel ei olnud  et kõik andis päästa . Aga mis selle mootoriga tehti siis ? Et enamus asju omanik tegeles ise , tellis ise , et mina võtsin maha tükkideks ja siis see plokk läks , omanik ise viis selle Lätti , on niisugune firma nagu Hardcore Racing Lätis . Seal siis puuriti üle silindrid , sinna läksid mandli äkki oli 99,75 kolbid sisse , seepis kolbid . ja mandli seepis kepsud läksid . ja nagu Subarul põhiprobleem on , siis kaane tihendi värk , et tal ploki poolne ots on , seda materjali on seal nii vähe , et toetuspinda sellele tihendile on nii vähe , et see lihtsalt ei kestagi , et see lihtsalt mingi 100 000-ga ongi läbi see . Ja sellega seoses tehti Hardcore Racingust nii-öelda open deck tehti closed deck'iks . Seal pandi siuksed spetsiaalsed klotsid sisse sinna jahutussärki ja tehti nii , et säilib nii plokikante jahutus kui ka saab plokid omavahel kokku keerata . Et noh , Subaru värk , et on vaja väntvälli kätte saada , siis vaja kaks ploki poolt omavahel lahti keerata . Selleks on siis sealt plokikannad maha ja sealt avadest , V-särgi avades saab siis need poldid kätte . Subarus või mis Subarus seal , Hardcore Racingus tehti veel lisa pinnid nii-öelda , tugevdus vändaliinile , et see vändaliin ei liiguks , plokid omavahel siis , ja ooniti vändaliin üle . Jah , closed deck tehti , siis tõmmati ka ploki see pind nii-öelda üle , mis plokikane tihend kokku puutub siis . ja plokikaned käisid Windorfis tegemises . et seal tehti lihtsalt väike uuenduskuur . lõigati nagu ikka klapipesad ja klapid üle ja klapisärja tihendid läksid . et ma praegu peast ei mäleta , kas juhtpuksid läksid või ei läinud  kui siis välja laskema nüüd . ja põhimõtteliselt tuligi tagasi need asjad , panin kokku ja nüüd on omanik mingi 1000 kilomeetrit sõitnud ja noh , ma olen jälle lahti võtnud , aga tegelikult on siin , tuli õli vahetama . Õli vahetan ära , siia läheb mootori 5W50 sisse , praegu oli sissesõiduks 10W40 . 1000 kilomeetrit , et rõngad asjad sisse saaks töötada . ja nüüd põhimõtteliselt häiris seda linnas ummikutes sõitmine , see sidur , et väristas natukene . et ma vahetasingi originaalhoorata tagasi , et ta oli tellinud USA-st siia mingid kergemad hooratad ja sidurid ja asjad , et noh , ei pidanud olema mugav sõita linna vahel  et siis läheb originaalhooratus tagasi , et see
USA sidur küll jääb. ACT oma, terve see komplekt oli ACT oma, nii ootas, ketas kui korv. Ja nüüd mul ongi siin, kast on olnud tagasi juba ja mõned asjad on vaja kokku panna. Aga ma räägin veel, mis siin tehtud sai. Ma keeran pildi teistpidi. Kõige suurem muudatus on siin siis, et see on IAG karteritulutus potsik siis, õlipüüdur. Et ühendub siis karteritulutusega tagasi pool on otse blokki. Ja mis selle eriliseks teeb veel, et siin on jahutusega on see süsteem või noh, pigem soojendusega, et siia lähed jahutus voolikud külge ja siis ta soojendab seda potsikut, et talvel ära ei külmuks. Ja nagu näha, on siin silikonvoolikud, jahutuse omad ja siia läks siis Mishimoto V-radikas uus. Ma panen siia pildi kõrvale, mikä originaal on ja milline Mishimoto oma on, et see vahe on jõhker selle radikapaksusel. Seda kõike selleks, et jahutus parem oleks. Noh, siin õhupõtt on ennem omanike poolt muudetud ja praegult on keeruline selle originaal kuulerit tagasi panna, et siin see karteritulutus voolikud asjad on võtavad ruumi vähemaks, aga omanikul on plaan mingi hetk see siin peal olev kuuler asendada auto ees oleva kuuleriga, et siis on natukene lihtsam siin toimetada. Ja mis muudatused veel plaanis on uus tonepipe, et hetkel on originaal ja pihuhtid on tal plaanis välja vahetada. Ja küttesüsteem üldse natukene ringi teha. Ja allpool on ka paar asja muudatud. Et üldjootel see on muu, on originaal siin. Ja muidugi sai lisaõhu süsteem minema visatud. See on see, mis 10 sekundiks korra lisaõhku pumpab silindrisse, et katalüsaatorid kiiremini soojaks saada. Aga kuna siia läheb niimoodi teinud tonepipe, siis ei näe pointi sellel süsteemil. Ja ma sain kõvasti ruumi juurde nende karteritulutusvoolikute vedamisel. Ja siin on veel siukene asi lisaks, et see on õlirõhu näidik ja ma tõstan üles, näitan altpoolt ka, et seal on õlitemperatuuri näidik, et siin autosse sisse läks siuke lisakell sai paigaldatud, mis näitab siis temperatuuri ja õlirõhku, et originaalis ei näe seda kuskilt. Nii, mul on sulle käigu hästi panekuga siin mingid asjad pooleli, aga siia allepool läks siis IAG korter, et ta on madalam, õli mahub rohkem sisse. Originaalis on korter on silikoniga, sellel on tihend kaasas ja õli võtturi vahele käis ka mingi klots, et võttur on ka allpool nüüd ja siin küljes on siis temperatuuri andur. Et mida tal originaalis ei ole. Külge panin originaal õlifiltri. Ja rihmapollega ka. Rihma osa läks uus. Aga siin ka kaks rullikut on. Olid vist Inglismaa toode. Et saab rihmamärgid täpselt paika. Et nad on sellised eksentrikud. Ja siin. Laua peale on mul see ACT ooratas siis, mille ma välja vahetsin originaali vastu praegu, et see peaks olema, klient ütles mingi 40% äkki kergem kui originaal. Nii, nüüd on jälle koos see.
auto . Põhimõtteliselt läks siia selline õli 5,50 , oodatas see originaal tagasi . Ja nüüd ta peaks minema seadistamisse . Et veel täpselt ei teagi , kes seda teeb . Ja ennem unustasin mainida , et siin neljanda silindri plokiga on otsa , läks ka üks jahutuse lisatükk . Et muidu on seal pime kork , aga sinna läks niisugune stuts ja voolikuga läheb kolmikusse salongi radika vooliku vahele . see peaks aitama jahutada siis seda neljandat silindrit paremini . ja nagu ikka , esimese õlivahetuse käigus tõmbasin filtri ka lahti , et tal on plekkfilter , see tuli lahti lõigata . et siin kerges hädales on , nagu ma lootsingi , et rõngad sisse töötades tekitavad seda ja lisaks tal , kuna läksid ARP-i plokikanne poldid ja asjad , siis ARP-i määr tekitab ka sellist hädalust , et selliseid tükke ja asju siin ei ole , et sihuke filter on ilus peale 1000 kilomeetrit . ja nüüd ongi kõik sellega , et lööme kapoti kinni ja saab minna seadistama siis . Boxeriga edasi minnes , no mul on õues üks Subaru , millel peaks mootor tulema EJ20 Hardcore Racingust , et seal on samamoodi vaja kokku panna , et see konkreetne siin on EJ25 . aga selle EJ20 kokkupanekust äkki ma teen mingi video . ja siin on üks Porsche mootor toodud mulle , et mul on lahtivõtmine pooleli , et siin on need agregaadid on ümbertringi ära võetud juba , et probleemiks on siis see , et on kinni jooksnud see vändaliin siin . et mootor ringi ei käi , et on vaja defekteerida , mis viga on esialgu . ja siis omanik vaatab , kas tahab remontida või mis sellest üldse saab . et võib-olla teen selle lahtivõtmisest ka mingi video . et mis siin karul kõhus peidus on siis , et miks ta kokku jooksis ja mis on kannatada saanud siis . No nii , et selleks korraks on kõik , et pane like ja subscribe , et siis on mul motivatsiooni neid videosid edasi ka teha , et ja pane alla kommentaaridesse , et mis te Subarutest arvate . mulle nad iseenesest meeldivad , et varuosade poolest on juba neil väga palju asju saada ja remontid on ka mõnus neid minu meelest . sõidumugavus on ka muidugi  et see Boxeri hääl esiteks ja dünaamika on väga väga mõnus . Vot , aga selleks korraks kõik , et jääme siis järgmist videot ootama